Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, perkenalkan nama aku Lana yang punya channel ini. Jadi kali ini aku mau kasih tahu ke kalian aku punya squishy baru. Yeay. Itu mah pramuka ya. Dan aku bakal nilai-nilai juga dari yang 1, 2. Aku baru 2 ini nih squishy-nya. Kalian doain terus ya, soalnya aku OTW pengen beli squishy di Lazada. Aku tadinya mau Shopee karena ya aku lebih suka sama Shopee, tapi karena adanya Lazada ya Lazada aja. Oke, nggak usah banyak omong lagi. Let's start again. Oke, yang isi 1 ini packagingnya bagus banget ya guys. Cuman udah lecek gitu tuh. Kalian bisa lihat kan? Jadi donut cat donut ya kayaknya. Aku nggak tahu. Nih, kita langsung buka aja. Sorry ya guys, tadi ada yang teriak mama aku. Ini. Oke, aku bakalan nilainya dari sekarang aja ya guys. Packagingnya kata aku 9. Karena aku suka packagingnya tuh hot banget ya. Aduh capek deh aku. Oh iya guys, aku punya adik. Ini namanya Atala. Sini tak. Ini dia Atala. Oke. Yang kedua, ini kataku desainnya kurang bagus, jadi aku kasihnya 3. Lalu taruh softnya kata aku 8 karena dia lebih soft dari yang lain ya. Taruh aja nih. Oke, sorry ya guys. Terus slownya aku kasih 7,5 ya, nggak terlalu slow gitu. Oke, sekarang giliran adik aku. Oh ya, kenalin juga ini adik aku. Nih namanya Atala. Seringnya dipanggil Ata. Kalau dipanggil di rumah-rumah sih namanya Atta Halilintar ya. Oh ya guys, tadi aku lupa kasih tahu. Kayaknya udah deh ya. Yang penting pokoknya jangan lupa subscribe. Gini dong. Ini. Udah lucu banget. Oke, yang kedua ini udah lepas dari packagingnya sama. Jadi aku kasih 3 juga. 8. Yang ini desainnya aku kasih 100. Lalu kalau softnya aku kasih 3. Karena sama sekali nggak soft ya guys. Oke, kita squish. Ini slownya agak berbeda, jadi ini 8 aja ya guys. Oke, ini kenapa dia yang jadi pengen nampil. Oke ya, cuman itu doang squishy aku. Maaf banget ya guys, cuman singkat. Oh ya, aku sambil menunggu untuk orang Islam selamat menunaikan ibadah puasa. Oke. Oke, cuman itu aja ya guys hari ini untuk aku bikin videonya. Jadi jangan lupa subscribe sekali lagi. Oke, bye. Assalamualaikum.